Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan, gurée-gurée lôn tuan dan bandum, teungku-teungku, abu, abi, abia, abon, abah, walid, walidi, ustaz dan ustazah, lôn tuan muliakan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala puja milik bagi Allah. Pada malam yang mulia nyoe, Allah masih memberikan kesempatan kepada geutanyoe sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di komplek masjid yang penuh barakah nyoe, yaitu tujuan geutanyoe ibu bapak pertama sekali untuk mencari, mengharap redha dan kasih sayang Allah. Kemudian tajak deungoe dakwah agama. Kemudian, selawat berangkaikan salam tak lupa tak bosan kita meminta, memohon kepada Allah agar rahmat dan kesejahteraan selalu Allah sampaikan, selalu Allah antarkan kepada roh baginda Nabi geutanyoe yang sangat amat mulia dan agung, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu geutanyoe bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang mu'tabar, yang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia guru kita bersama Abia beserta keluarga yang sangat lôn tuan muliakan, Abi beserta keluarga yang lôn tuan muliakan, Teungku Imum sebagai pimpinan hukum yang na di gampông geutanyoe nyoe, beserta dengan jajaran hukumnya. Tuan lakée meu'ah Bapak, hana mungkin lôn sebutkan satu persatu mengingat watée tanyoe ka jula, tapi tanpa mengurangi rasa kemuliaan sedikit pun yang sangat lôn tuan muliakan. Bapak Keuchik selaku pimpinan adat serta dengan jajaran adatnya yang ulôn tuan hormati, Ketua Pemuda segenap dengan pemuda dan pemudinya yang lôn tuan hormati, Ketua Panitia Pelaksana beserta anggota yang lôn tuan hormati, Pak Imam Mukim yang lôn tuan muliakan, Pak Camat yang ulôn tuan hormati, Pak Kapolsek yang lôn tuan hormati, Pak Danramil juga yang lôn tuan hormati, segenap unsur Muspika Plus yang na di kecamatan geutanyoe nyoe yang sangat lôn tuan hormati. Gurée-gurée ulôn tuan, Teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, walid, walidi, ustaz dan ustazah yang ka berhadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan muliakan. Kemudian yang teristimewa pada adik-adik ulôn tuan, santriwan dan santriwati, generasi penerus bangsa dan agama di masa yang akan datang yang sangat ulôn tuan sayangi. Juga kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan yang ka hadir yang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih ulôn tuan pada gurée Teungku MC nyang ka geubri keuseumpatan bak ulôn tuan untuk dong dikeue Bapak Ibu hana treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama, baik nantinya yang berkaitan dengan Maulidur Rasul atau yang berkaitan dengan hal-hal yang lain yang biasa geutanyoe udeb deungon hal nyan, ibu bapak, di dalam bumoe nyoe, dang-dang geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala, yang insya Allah siat teuk ka lôn tuan sampaikan ubena almé nyang saat nyoe Allah ka singgah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, jadi ini seperti biasanya, sebelum lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh, pat na keusilapan, keujanggalan lam tutur kata. Lheueh gasa kadang haba lôn tuan hana mangat até keutika ibu bapak deungoe teuk, kadang teupéh peurasaan watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi, melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Peu ka ibu bapak peumeuáh? Nyang keudua, ngon malam nyoe tanyoe ibu bapak ulang-ulang kaji mantong. Ulang-ulang kaji. Nyang keulhée, untuk klarifikasi, malam nyoe ibu bapak, panitia, nyoe lakée meuáh. Nyoe lheueh panitia salah tuléh, lheueh lôn salah jak. Tapi foto-foto lôn. Lôn Ismail mantong. Ismail Hamka nyan, abang leting lôn tuan watée tinggai, watée di Dayah Darussalam dilée. Beliau sekarang di Meulaboh. Ismail Hamka juga seorang pendakwah. Ilôn bang kudeungoe nyoe bunoe ka agak ragu cit lôn. Lagée nyoe ni beban mental sebenarnya, ya. Ketika tajak tamong saboh undangan, ternyata kon tanyoe nyang diundang, kon lagée mi keueung tanyoe. Nyoe nyang agak-agak meuteun tu. Ha, mungkin mudah-mudahan malam nyoe panitia mungkin, tapi hana masalah panitia, hana masalah. Nyoe salah tuléh hana masalah, meunyoe salah undang nyan nyang masalah. Ha, meunan. Nyoe salah udeb pribadi lôn tuan hana peue-peue, juga dengan Teungku Ismail Hamka sebagai senior lôn tuan, kami juga pernah berkomunikasi. Bahkan nyoe na salah tuléh na. Bahkan padit-padit malam nyang ka u likot, mungkin buleuen nyang ka u likot, kamoe pernah salah undang. Bandua tu. Jadi bak watée nyan acara kamoe nyoe biôh-biôh. Nyoe kon masalah lagi untuk publikasi-publikasi kon. Keuceurita mantong. Jadi kami mengisi acara ketika itu lôn tuan undangan untuk di Trumon, Trumon Timur. Di Trumon, Aceh Selatan. Jadi ureuëng po rumoh nyan bak acara pesta, pesta perkawinan, ureuëng po rumoh nyan aléh sama nan kamoe. Meutelepon lôn. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku, teumeu tamong teumeu pasoe acara pernikahan aneuk kamoe dalam buleuen nyoe, tanggal pulan nyoe?" "Insya Allah," lôn peugah. Kira jih telepon cit. Nah, ya, kon ka dua-dua. Jadi, meunoe. Sebenarnya, awai geutelepon Teungku Ismail Hamka. Dudoe geutelepon lôn. Nyan kon jih nyang undangan. Tapi watée trok lôn keunan, poto-poto lôn. Manyang kon bingong cit lôn, ha. Lôn peugah bak ureuëng po rumoh, ureuëng po rumoh ka pucat cit. Dua-dua trok. Enteuk kon ka habéh cit lagée nyan. Adi jih na lagée nyoe, undangan tanyoe makanan tapeusiap untuk 1000 tamu. Nyang trok 2000, mah mumang na nyoe. Pucat cit na nyoe. Neutanyong, bang seubeutôi nyang keuneuk bang undang Teungku Ismail tu. Keubeutulan lôn tanyong dikeue gobnyan cit inan Teungku Ismail Hamka. Geuseuôt jih lé gobnyan, lé sadar gobnyan, hom, bandua Teungku. Bandua. Ilôn hana yakin. Meulimong hana yakin lôn bandua. Ha? Jadi kiban cit lagèe nyoe bang lôn peugah. Teungku Ismail Hamka geupeugah bak lôn, "Ai, droeneuh syedara inoe jak tamong undangan?" "Hana, gurèe," lôn peugah. "Ka droeneuh keunoe tamong undangan?" lôn peugah. "Hana jih undangan." "Ceramah?" "Hana." "Iya nyoe gurèe jih lôn woe lôn. Tinggai droen." "Oh, hanjeuet. Lôn woe lôn tinggai droen." "Oh, han." Keuneuk bak po rumoh, bandua bèk woe. Malam nyoe raseuki aneuk lôn dua Ismail meugumpôi di rumoh lôn, bandua hanjeuet woe. Akhirnya terpaksalah kami siat-at sapo. Ék gobnyan, ék lôn, ék gobnyan, ék lôn, nyan lagèe nyan. Lagèe panggung ju, lagèe panggung. Di itu, alhamdulillah selesai juga. Apalagi ini cuman sekedar mungkin salah pengetikan nama, ndak masalah. Tapi nyoe lôn tanyong panitia, nyoe oh lôn keuneuk diundang. Mangat glah lôn marit malam nyoe. Nyoe, apa nyang keuneuk enteuk bèk? Ilôn hai lôn. Dah lah ya, kan ya ibu. Sebagai ulang kaji. Nyoe malam nyoe tanyoe hana trép. Poh 11 bèk na lé manusia inoe. Beuka tawoe mandum insya Allah enteuk. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, sedikit dulu kakak ibu untuk ulang kaji tanyoe. Ulang kaji tanyoe ya. Nyoe mungkin pat mantong lôn peugah tentang nyoe supaya jadi pelajaran. Di ketika Allah Subhanahu wa Taala ingin geupeuzahir baginda Nabi tanyoe keuneuk u bumoe, bak watèe nyan Allah geupiléh sidroe ureueng inong nyang paleng bak mulia di kota Mekah. Nyang meunan. Jadi terpilihlah, tertujulah ketika itu, yaitu kepada Siti Aminah. Peue hana ureueng inong nyang mulia di kota Mekah selain Aminah, Teungku? Ramé. Ramé. Tapi yang paling mulia dari yang mulia, yaitu didapati oleh Siti Aminah. Ka, kemudian Allah meletakkan di dalam batin Abdul Muttalib rasa berkeinginan yang luar biasa untuk menikahkan putra bungsu beliau, Abdullah. Rasa nyoe keuh nyang tiep malam menggebu-gebu dalam batin Abdul Muttalib. Rasa-rasa ingin geupeukawen aneuk geuh nyang tulot nyoe. Padahai watèe nyan usia Abdullah, watèe geuneuk, relatif muda masih. 18 tahun, 18 thon. Ya, 18 thon umu. Meunyoe tanyoe aneuk tanyoe jinoe lapan, kon tamat SMA baru, baru SMA 18 tahun. Baru kelas 3 SMA. Takeuneuk peukawen. Kon gura cit ubit dak mantong. Cuman beda yo Arab ngon Aceh itu beda. Kalau ureueng Arab 18 thon raya-raya bibi ayah tanyoe. Nah, gini. Kalau tanyoe 18 thon. Ha. Kaya hana peukarat dek lôn meukawen umu 18 thon. Mati pada kalau aneuk mantong nyoe. Beuubit aneuk nyoe ureueng laén. Nah ya. Jadi rasa yang geupeuduek lé Allah dalam batin Abdul Muttalib ternyata, ibu bapak dan bandum, Allah ka geuteupeue, hanya cit ka geuteupeue lé Allah Taala. Allah geuteupeue watèe nyan bahwa Abdullah tak lama lagi tinggal di dunia ini. Sebab umu Abdullah 18 tahun. Ternyata usia Abdullah tinggai lam bumoe pana nyoe hana leubeh daripada 18 thon. Setelah itu Allah ambil kembali Abdullah untuk kembali kepada Allah. Meunan. Jadi karena nyoe keuh bak watèe nyan geupasoe lam batin Abdul Muttalib di usia 18 tahun itu mesti Abdullah nyoe meukawen. Mesti Abdullah nyoe meukawen. Sebab 3 buleuen lheueh meukawen, 2 buleuen Nabi dalam kandungan, ternyata ketika itu Allah mengambil kembali hambanya, yaitu ayah daripada baginda Nabi tanyoe yang mulia. Makanya kakak-kakak, ibu-ibu, lôn tuan ban bandum, terutama bapak-bapak, meunyoe ka na heuet lam até peukawen aneuk, bèk peupreh, peukawen laju. Nyan meunyoe kon tanyoe paneuk umu, aneuk paneuk umu. Makanya, peukawen ju. Ubit endong tunggu, raya-raya biuk lagèe nyan. Pokok jih peukawen ju. Nyoe untuk keselamatan aneuk-aneuk muda tanyoe. Sebab nyoe jameun nyoe, nyoe hana tapeukawen, ayut tanyoe, ayut tanyoe. Ayut. Meukawen keudroe-droe. Lôn ngai di. Sayang tu. Dah lah ya? Kemudian ibu bapak dan ban bandum, ya, dilamarlah ketika itu, dikhitbahlah ketika itu Siti Aminah oleh Abdul Muttalib. Alhamdulillah, keluarga daripada Wahab menerima baik. Tunangan pun hana treb, cuma untuk persiapan resepsi, kemudian lheueh nyan akad nikah itu terjadi. Ternyata, nyoe ulang kaji tanyoe, ternyata adat di Jazirah Arab watée nyan rab-rab sama ngon adat nyang na bak tanyoe inoe di Aceh. Rab-rab sama, tapi hana sama. Mislu syai' laisa bisyai', gitu. Rab-rab sama. Watée nyan, kalau tabaca dalam sejarah, adat di Jazirah Arab ketika menikah hampir sama dengan adat yang na di Aceh. Watée nyan, bu, watée nyan. Jinoe hom, ilôn pih hantom kuat lom awak meukawen jinoe. Ya? Jadi watée nyan rab sama. Makna sama lagée nyoe. Lheueh akad nikah, lheueh kawen, lheueh resepsi, linto tinggai rumoh dara barô. Mangkon sama cit ngon tanyoe inoe. Inoe, peue linto tinggai rumoh dara barô, peue dara barô ipuplueng lé linto. Bandua na. Tapi kemungkinan besar dan bahkan kebanyakannya linto tinggai rumoh dara barô. Cuman perbedaannya mana? Kalau dilée di zaman ayahanda Nabi, adat di Jazirah Arab nyan, Bapak, Ibu, linto tinggai rumoh dara barô hanjeuet leubeh daripada lhée uroe. Beda ngon tanyoe inoe. Meucuco. Na dak wéh-wéh nan. Takeuneuk cok keu pusaka rumoh tuan. Kadang-kadang yah tuan na ka banci cit kalon tanyoe. Mang geupeugah han. Geusipak lé dalam bak dapui tanyoe pura-pura tulo lam kama. Sipak aju meutitapak han kugeusé inoe. Sipak. Meunduti kurang aja. Nah ya, itu. Dah. Cuman walau demikian adé, dubnoe sayang tuan keu meulintée. Nyoe tanyoe di Aceh inoe. Dubnoe sayang. Diberikan anaknya kepada kita. Kemudian lam rumoh geuyue éh inan, geuyue tinggai inan. Kon ék saboh aneuk, dua boh pih jeuet, lhée hana masalah, peuet pih hana peue-peue. Limong nyang ka agak krot muka nyan biu. Seubab ka treb that. Nah, kan? Jadi, maknanya dubnoe sayang. Kasih sayangnya seorang mertua kepada menantu. Maka seyogianya lah bagi seorang menantu menghargai mertuanya. Nah, meunan. Ya, ya. Nyan tu adik-adik lé-lé. Tanyoe nyang mantong tinggai rumoh tuan nyan adik, kita sebenarnya di sana itu punya etika dan adab. Punya etika dan adab. Bék tajak peugöt rumoh tuan nyan beusama lagée rumoh tanyoe, hai tem. Nyoe deungoe nyoe, nyoe na etika tanyoe, adab tanyoe. Nyoe nyang tuan-tuan pura-pura na teudeungoe lé, boh. Wono meulintée awak nyoe biu. Etika tanyoe pertama, apabila saboh masa tanyoe kadang karu ngon inong tanyoe lam rumoh tuan. Nyoe ingat beugét, nyoe bagi adik-adik. Apabila saboh masa tanyoe kadang karu ngon inong tanyoe atau mupake ngon inong tanyoe di dalam rumoh tuan, jangan sekali-kali kalian itu keluar dari rumah mertua kalian. Ingat baik-baik itu. Nyoe bagi adik-adik lôn nyang 6 buleuen ka meukawen, sithon ka meukawen. Lagée nyan. Bék teubiet. Sebab meunyoe ka sigoe tateubiet dari rumoh tuan, lheueh pake, maka setiap kali mupake singoh teubiet, teubiet, teubiet. Ketika sering tateubiet-teubiet, maka akan terbongkarlah aib dan kekurangan istri kita kepada orang lain. Ketika terbongkar aib istri kita kepada orang lain, hilanglah fungsi kita seorang suami, yaitu pakaian bagi seorang istri. Bak tanyoe meukawen nyoe, inong pakaian bagi lakoe, lakoe pakaian bagi inong. Maknanya saling menutup aib. Bukankah pakaian itu menutup aib kita? Begitu juga halnya kita seorang suami dan istri. Maka bék teubiet. Sakét that até lôn teungku, peuteun. Peuuem that dada lôn teungku, boh es batée. Bék teubiet. Nyoe bagi adik-adik lôn di Nabi, oh, bagi adik-adik nyang ban meukawen dek. Bukan cuman kalian nyang mupake lam rumoh tangga. Kamoe nyang ka awai nyoe na cit. Kenapa ragu awak nyoe? Meunan mupake ngon inong, ingat ju, awai-awai lagée nyoe cit. Kamoe awai lagée nyan cit. Cuma hana kamoe peugah, bukan cuman orang awam nyang mupakè, teungku-teungku mupakè cit ngon inong. Hana patéh ujoe tanyong bak inong teungku. Macik-macik kayém mupakè ngon teungku macik, ratik uroe. Mupakè cit. Mupakè cit. Bèk awak nyoe pike teungku-teungku nyang na ileumèe, teungku-teungku mama nyang na jak beuet, kamoe nyang ka meujakong, meukupiah, keunong bajèe koko lagèe nyoe, kemudian tawadhu hana meusyaitan. Mubulèe dada syaitan mak. Makin tinggi status sosial seseorang, makin tinggi ilmu seseorang, makin kuat angin menerpanya. Ujian menerpanya. Makanya bagi ibu-ibu, apabila na teungku tanyoe salah di gampông, jangan kalian omelin mereka itu bak gaki limong. Teungku nyoe manusia biasa cit. Hana maksum seperti para nabi dan rasul. Dia punya silap dan salah. Teukeudi silap kadang tu. Oh. Silap teungku. Iji cok nyang gèt, boh nyang brôk lagèe nyan. Rayeuk that silap teungku, teungku, bagaimana tapeugah man teungku? Teungku na cit syaitan ni, iblih saja ni. Lagèe nyan. Kamoe mupakè cit, teumeunak cit. Cuman teumeunak kamoe pakè peredam. Halo, halo. Nyan cara marit watèe nyan dakwah, bèk ureueng laén meuiblih hana jiteupeue peue teungoh itu. Dum nan aloh cara. Pakon kamoe hana raya-raya su watèe pakè? Malèe kamoe. Kamoe na kupiah. Kamoe baca khutbah bak masjid. Sigoe-goe kamoe peumateri majelis taklim. Sigoe-goe kamoe kadang eunteuk nyang khutbah bak ureueng maté, ureueng meuninggai. Kamoe nyang khutbah bak ureueng nikah. Kamoe puwoe ureueng teumaleuek. Kamoe peuaman nyang mupakè lakoe inong. Lheueh nyan kamoe mupakè, kon hana mangat sagai. Jadi maka kamoe peuteun. Makanya adik-adik lôn tuan nyang gadih-gadih, jangan terlalu harap besar kalian kepada calon suami kalian yang teungku. Lagèe nyan. Lôn tunangan lôn teungku, teungku mangat lôn singoh teungku tunangan lôn teungku hana mupakè-pakè. Bullshit. Peue arti bullshit? Oh, pokok i gaya atau ilèe. Tanyoe meunyoe le gaya. Nah, ya. Ndak ada itu, jangan terlalu harap besar sekali. Sama sebenarnya. Cuman agak leubeh-leubeh bi. Oh, ketika kalian tak bisa, bisa dia yang mengajarkan. Ketika kalian bisa tak bisa beribadah, bisa mereka yang mendidik kalian. Itu aja, tak lebih. Tak lebih daripada itu. Makanya kakak-kakak, ibu-ibu, lôn tuan bandum, terutama adik-adik, piléh teungku silakan, nyang kon teungku pih jeuet, tapi peucit, jangan kalian berharap lebih kepada sidroe teungku, karena teungku manusia biasa. Lagèe nyan. Dah. Apabila tanyoe mupakè lam rumoh tangga, ngon lakoe ngon inong, adak beujiteunak tanyoe lé inong bèk teubiet. Bèk teubiet. Peuteun. Peuteun. Tak woe mak kah deh. Nyoe kon rumoh kah. Tak woe lam baru deh. Nyoe kaju gampông yah lôn, keuneuk peugah. Tanyoe lakoe watèe ikheun lé inong lagèe nyoe kon sakét that até nyoe. Awai bang ikheun, yang ikheun keu tanyoe. Ipeugah teungoh malam, mangat asoe nyoe. Ya kan? Tanyoe agam watèe lam posisi lagèe nyoe, inong keu tanyoe beuleubeh dewasa. Beuleubeh dewasa. Tanyoe agam modék bèk lebai. Beumeuagam walaupun ubit. Ai lôn kon hana rayeuk dah. Beumeuagam. Sebab na lagèe nyoe, na siteungoh agam pakè ngon inong, mo, mo. Mo, la ilaha illallah. Nyoe na lagèe awak nyoe na, oh na. Kak, wak mak kah deh, yah kah, wak mak kah deh. Jadi inong kan. Eh, kak. Hana kabi, inong kuat, wak rumoh, mak. Lebai kalian. Tanyoe agam beumeuagam. Teudot lé inong nyan, jangan kalah mental kita. Jangan kasih kendor. Bèk ka inong, peugah lé inong nyoe. Peue urusan kah? Ka woe rumoh mak kah deh. Ma nyoe rumoh kah? Nyoe rumoh lôn, nyoe rumoh ayah kah? Kuakad nikah nyoe ngon ayah kah, ngon kah? Nyek-nyek dah kah, kupeuteubiet bak tingkap tu. Tarék bantai, peuduek iyup, selamat. Gitu dia. Memang meuragam. Inong nyan bukan lagèe nyoe, hai teujeuet cit. Sebab agam, nyoe nyang keu nyoe, gimana peugah macam lagèe nyan. Nah, itulah dia. Pokok jih bèk teubiet. Pakon geupeugöt mupake lé Allah Taala, Teungku, dalam keuluwarga, pakon hana geupeugöt bahagia dong, Teungku? Hanjeuet. Nyoe ka sunnatullah lagèe nyoe. Na gèt na pake, na putéh na itam, na paneuk na panyang, na uroe na malam, na brôk, na lagèe nyan. Cit lagèe nyan jih. Na jujur na sulet. Kalau jujur mandum ureueng lam donya nyoe hana paih cit udép. Hana mangat. Jujur mandum. Hana bisa sulet. Seulamat lam rumoh tangga dia. Ada teungoh tagunci-gunci WA, kon keuneuk balah-balah WA, musoh-musoh ngon lakoe, tanyong lakoe nyoe, soe WA. Nyoe kan hana bisa sulet. Lakoe mak cik éh teungoh WA lôn. Meunyoe nyoe takheun seulamat nyoe. Makanya, jadi inilah keindahan kehidupan. Di ketika Allah geupeugöt bahagia, ada konsekuensinya. Ijih na pake. Pake lam rumoh tangga nyoe hikmahnya itu dua, adik abang kakak teman bandum. Ada dua hikmah mupake. Walaupun nyan brôk menurut pandangan tanyoe, tapi apabila itu Allah berikan kepada kita, itulah yang terbaik untuk kita. Nah, hikmah nyang peureulèe tacok. Yang pertama, hikmah yang paling besar ketika tanyoe mupake lam rumoh tangga, ternyata tanpa kita sadari, kakak ibu lôn tuan ban bandum, bak watèe mupake nyan keuh Allah teungoh geudidik geutanyoe untuk menjadi hamba yang lebih dewasa di masa yang akan datang dalam menyelesaikan masalah. Sebab ureueng hana itu'oh peuseuleusai masalah meunyoe hantom keunong masalah. Inoe keuh beuleubeh dewasa tanyoe biôh-biôh. Geudidik tanyoe beuleubeh dewasa lé Allah Taala. Yang kedua, pakon na pake lam rumoh tangga? Karena supaya Allah ingin tanyoe merasakan bagaimana nikmatnya bahagia. Meunyoe bahagia sabe, bahagia nyan akan hambar rasanya. Hana teurasa mangat. Lagèe sehat jinoe. Hana meurasa mangat tanyoe sehat kalau hana sakét. Pajan meunyum mangat sehat watèe sakét. Puléh sakét. Inan keuh meunyum, "Oh ya Allah, ya Tuhanku, lagèe nyoe malah sehat." Meunyum mangat. Lagèe nyoe keuh bahagia lam rumoh tangga. Lheueh pake. Barô meunyum mangat. Hana patéh, woe inoe teuk ujoe. Keubak lagèe nyoe. Watèe lheueh pake nyan, nyoe biasa hai biasa. Pih hana mandum lagèe nyan. Uroe phôn teumeunak ju ilèe. Ngon mangat nèk ngon nyang, ngon mangat nèk ngon kan. Ka uroe phôn. Nyan uroe phôn hana marit-marit lé lakoe ngon inong. Inong hana marit ngon lakoe, lakoe hana marit ngon inong, inong hana kalon bak lakoe, lakoe hana kalon bak inong. Nyan dak meuselisih hana kalon. Ah, meuteuoh. Meuteuoh beungèh. Ka? Uroe keudua ka mulai kalon, tapi hana marit. Uroe keulhèe ka mulai marit, tapi pakai perantara. Ngon aneuk. Yah keuneuk marit bak mak, peugah bak aneuk, aneuk peutrok. Mak keuneuk marit bak ayah, peutrok bak aneuk, aneuk peutrok bak ayah. Pakai perantara. Nyan gohlom gèt paih lom. Ayu boh kupi yah biôk bak mak. Padahai mak cit inan. Ya kan? Kayue bloe saka bak ayah ka biôk. Padahai yah cit inan duek. Nyoe pakon keu lagèe nyoe kadang gohlom gèt paih lom. Maka tanyoe bang nyang meujamé-jamé u rumoh syedara tanyoe, nyoe tanyoe beu ingat nyoe, nyoe agam-agam. Tanyoe nyang jak meujamé u rumoh ngon tanyoe, u rumoh syedara tanyoe, apabila trok keunan tanyoe ban takalon awak marit pakai perantara aneuk, nyan bèk preh kupi, wow. Buat dengan pakai. Bèk nyek-nyek dia nyan. Beurangkat. Nyang seulop bèk ngon gaki cok ngon jaroe bak bagah. Bèk dak ganggu awak nyan. Nyan dalam proses nyan, proses perbaikan. Bèk gara-gara tanyoe anco lom. Dah. Uroe keupeuet biasa i. Uroe keupeuet ka mulai marit tapi hana kalon. Na kajak bak keudè? Neh. Na kajok péng bak si jih nyoe ongkoh nyoe? Aleuh nyoe. Nyoe keupeue? Uroe keulimong ka mulai. Nyan ka mulai. Uroe keunam selesai. Bak uroe keunam nyan keuh meunyium nikmatnya bahagia. Cobalah, nyan patéh ujoe kata. Mai lôn peue kon peungalaman, lôn peugah bak awak nyoe. Mang keubeutulan sama tanyoe. Mandum tanyoe. Jangankan tanyoe kakak abang, jangankan tanyoe manusia biasa, istri baginda Nabi pun pernah membuang muka ketika melihat Rasulullah. Anda tu'oh tanyoe ureueng inong. Ureueng inong tuleueng dipeugah dari tuleueng bengkok. Dak paih, hana paih bawa. Ujoe keuh, ujoe, ujoe. Apa dia ujoe kalau? Dia suka ta setting, acara tu suka ta setting, ta setting. Meunyoe ka ipeugah lé inong bèk, ujoe pakat. Ujoe karat. Han seulamat tanyoe lakoe. Hai tem. Cit ka lagèe nyan jih. Tapeutimang patah, han tapeutimang ié teuh ulèe. Manyang keuh makai tanyoe jeuet meukawen peue. Mana jeuet meukawen peue watèe bengkok idéh, woe keudéh. Ha, keu nyan. Watèe tak ikarat idéh, woe keudéh. Watèe ka ilap idéh, woe keunoe. Watèe bam peuet ka ilap, bam meuseujid éh. Ha, lagèe nyan. Lagèe nyan. Keu jeuet meukawen peuet. Tapi meunyoe hana ék, hana peukarat. Lagèe nyan. Ilôn Teungku keuneuk karat, Teungku, karena nyan sunnatullah, Teungku, sunnah Rasul, Teungku. Bang, le sunnah Rasul nyang laén nyang tapeubuet hana peureulèe nyan dah. Nyoe nyang banjir nyoe kon nyan, bak meukawen sunnah Rasul, seumayang taraweh maté hai tem ya. Kamu jahanam dah ureueng. Tahu maksud? Bèk paké. Apalagi watèe tameupaké ngon inong teuh tawoe rumoh mak tanyoe. Makanya bagi seorang suami, ingat baik-baik ini, adik. Jangan sekali-kali kalian buka kekurangan istri kalian kepada ibunda atau keluarga kalian. Kenapa? Karena seiring waktu berjalan, kasih sayang seorang mertua akan berkurang kepada menantunya. Ingat nyoe. Tuh. Kita nyoe ka lheueh meukawen nyoe ka siap. Ilôn Teungku kan lôn paké ngon inong lôn kuwoe rumoh mak lôn, tapi hana kupeugah bak mak lôn lôn paké ngon inong lôn Teungku. Kupeugah hawa ku rumoh mak lôn Teungku. Walaupun hana takheun geuteupeue. Nyoe dikaju dong paké. Poh 12 malam tabeurangkat. Poh tabeurangkat Teungku, ulèe karéng. Ulèe karéng apa? Pokoknya ulèe. Pokoknya inan ju. Tetenteng, tetenteng, tawoe ngon dah, tetenteng, tetenteng, tawoe rumoh mak tadi. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Mak, dia cakap dia ngaji. So, wai ke layah dia. Anu, buka pintu. Pegang kawau. Kon. Wak woe cit mak hawa lôn kuéh di rumoh mak. Ka trép dah hana kuéh inoe, hawa lôn kuéh inoe. Bah kuéh inoe malam nyoe mak teungoh buang lôn woe. Tamong tanyoe lam kama, mak tanyoe lam até nyan peue? Pasti balih meupaké ngon inoe. Pakon geuteupeue lé mak tanyoe? Sebab mak tanyoe nyan cit buet awai ngon ayah tanyoe. Cit ka geuteupeue pengalaman awai jeuet keu pelajaran ketika sampai sekarang. Begitu. Maka nyoe ingat-ingat tu. Nyang keudua, apabila tawoe rumoh tuan tanyoe, nyoe tasaboh, kemudian tapeutamong lam kama, tapajoh ngon inong tanyoe. Su keuripik ah teuga tadi takap. Lagèe su moto grader. Kaku, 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 kaku. Meunyoe teungoh malam mak tuan nyoe gleh dak gleh nyoe. Maté ju, maté ju, mangat peugah keubawa. Oh, bak lampu mita lagi. Eh? Deungoe keu tuan teungoh malam, tingak lam até hana peugah. Ai, na keuripik brah nyan. Deuh that tanyoe meulintèe kri. Walaupun kri bèk deuh. Makai puwoe dua boh. Peutama lam kama saboh, peuduek bak ruang tamu saboh. Nyan insya Allah bak ruang tamu hana trok beungoh gadoh ha. Oke, Mak. Saya keubina ya. Baca, baca. Nyoe meutanda bahwa meulintèe mantong teuingat atau sayang keu adék inong. Meutamah sayang tuan geutanyoe. Geuh nyan jih puwoe dua boh. Makai kalau dilèe-dilèe nyan na peunganjui. Peunganjui nyan untuk ididik tanyoe. Kan tawoe-woe lagèe nyan dong. Nah ya, hadirin kaum muslimin dimuliakan lé Allah Subhanahu wa Taala. Geuh nyan cit, nyoe puwoe ruti bakar puwoe dua boh. Bèk tasumbu tanyoe-tanyoe mantong. Puwoe dua boh. Mi goreng puwoe dua boh. Hana péng Teungku, péng cit 10 ribèe Teungku. Telepon lé inong lôn Teungku. Bang, bang pue mi goreng, bang, awet, ada mi goreng bang pue, bang. Péng cit 10 ribèe Teungku. Meunyoe kubloe dua boh han sép péng. Meunyoe kubloe saboh paki untông Teungku. Hana kubloe Teungku paki inong lôn. Jeuet, hana masalah. Paki cara jih, bloe saboh bungkôh dua boh. Bloe saboh bungkôh dua boh. Awak warong ka itu'oh ha. Padum saboh bang? 10 ribèe. Bang boh saboh bungkôh dua boh. Maksud kah? Saboh bang boh, dua boh bang bungkôh. Jadi, 5 ribèe, 5 ribèe bang. Ai meunyoe mi tapajoh Teungku, kok hana geuteupeue lé mak tuan tanyoe lam kama sabab hana musu Teungku. Beutôi, tapi kulét mi nyan u likot singoh beungoh. Digeurah pingan lé mak tuan keunoe, ai na mi goreng bukan. Dah. Nah, kembali kita ke persoalan dasar kita. Setelah 3 hari baginda Nabi, setelah 3 hari Abdullah tinggal di rumah mertua, Wahab, dibawalah malam, uroe malam Jumat bertepatan pada bulan Rajab, bak malam nyoe keuh mula pertama geupinah lé Allah Taala nur baginda Nabi tanyoe dari Abdullah kepada Siti Aminah. Bak malam Jumat lam buleuen Rajab nyoe keuh mula pertama baginda Rasul, syedara-syedara lakoe. Bak peurumoh-peurumoh bang lakoe, watèe nyan geubri tée, seunang Aminah. Tinggai keu sidroe ureueng teuk watèe nyan gohlom geubri tée nyoe nyang paling spesial. Siapa? Suami beliau sendiri, yaitu Abdullah. Ternyata bak watèe nyan Abdullah ka geujak keureuja, jak meukat. Meuyah Nabi dek keureuja, mai cincin. Berusahalah kalian, berusaha. Dah, cit lagèe nyoe juo. Na usaha sagai rasai. Nyan na masalah. Awak nyoe deuh nyoe ka lôn. Ka deuh ka jeuet. Nyoe na ka jeuet nyoe. Pi bèe laén dak, cengeh dak bèe. Indak bèe, Ngku. Nyoe meunyoe tutong peuntas awak nyoe bèk peuseulamat kamoe boh. Maka, jalan teupot laju lé. Teupot dandang, dandang. Ngat bagah tawoe. Ipeutik nyoe, ipeutik. Loh, pergi berdagang ketika itu ke Syam, sudah pulang. Geujak kalon lé Abdul Muttalib lam rombongan nyan hana Abdullah inan. Geutanyong bak kepala rombongan, "Aneuk lôn pat? Bukankah dulu waktu pergi kutitipkan dia kepadamu, takalon-kalon aneuk lôn Abdullah siat?" Peugah lé kepala rombongan, "Beutôi, Abdul Muttalib." Muttalib u rumoh geuhôi bang Abdullah bernama Haris. "Haris, na lôn tuan ayah. Hari ini kau berangkat ke kampung Bani Adi, kau pergi tengok adikmu. Jak kalon adék keudéh, Abdullah sakét. Nyan inong meungandong, tajak kalon. Kiban keuadaan adék?" "Gét ayah, berangkatlah," karena jauh perjalanan ketika itu. Bak watèe nyan ibu bapak, habis beberapa hari peunan jih nyan Haris di perjalanan, meunan trok rumoh syedara keudéh, geutanyong lé Haris, "Adék lôn pat?" Kalau bahasa tanyoe. Geumo keuluwarga watèe nyan. "Haris, adikmu telah tiada. Sudah kami kebumikan di perkuburan An-Nabirah. Tulông haba nyoe tabi tée siat bak ayah gata keudéh." Geumo Haris, geuwoe, geubi tée keu watèe nyan bak ayah. Ayah Abdul Muttalib, Abdul Muttalib, ban geudeungoe Abdullah meuninggai, tanpa sadar pipi beliau basah dengan air mata. Saboh sisi, gobnyan gadôh aneuk nyang paleng geusayang. Keucewa, weueh até kok meunan. Lagèe nyan lah pokok, sedih beliau, sedih beliau. Di sisi yang lain, di sisi lain, Abdullah nyoe, Abdullah, Abdul Muttalib nyoe, kiban cara lôn peugah bak Aminah kalau lakoe hana lé. Nyoe teungoh meungandong. Untuk terganggu mental. Akhirnya Abdul Muttalib memberanikan diri datang ke tempat Aminah. "Nak," kheun lé Abdul Muttalib, "inoe keuh mangat tapeusiblah ureueng inong nyang na agama, nyang na ileumèe." "Neuk," kheun lé Abdul Muttalib bak Aminah, "Na lôn ayah. Nyoe yah keuneuk tanyong bak gata meutuwah." "Peue yah tanyong, yah?" "Apakah engkau yakin, Nak? Peue gata yakin meutuwah peue mantong nyang geujok lé Allah Taala untuk tanyoe nyan nyang terbaik untuk tanyoe?" "Lôn yakin, Ayah." "Peue gata yakin meutuwah peue mantong nyang geucabot pulang lé Allah Taala dari tanyoe nyan nyang paleng gét untuk tanyoe?" Lôn yakin Allah, ya, ya. Dari Allah dan untuk Allah, ya. Geucok pulang hak prerogatif daripada Allah. Neuk, meunyoe sesuatu nyang teungoh tasayang meutuwah geucok pulang lé Allah Taala, peue tayakin nyang paleng gét untuk tanyoe neuk? Meuteun nafah Aminah. Geukheun lé Aminah, "Ayah, sebenarnya apa yang ingin ayah sampaikan kepadaku, ayah? Seubeutôi jih peue nyang keuneuk yah peugah bak lôn?" "Nak, suamimu Abdullah telah tiada, telah kembali kepada Allah." Diam Aminah seribu bahasa, mengalir air matanya bercucuran ketika itu. Sedih Aminah, kiban han sedih. Aneuk dalam kandong, gohlom sempat geubi tée bak lakoe. Lakoe gohlom teupeue bahwa Aminah ka meungandong. Dan di sisi lain, barô 3 buleuen meukawen. Sibuleuen tinggai ngon lakoe, beurangkat lakoe, bak watée nyan ibu bapak meuninggai lakoe, inong toh nyang han weueh até. Adak tanyoe tak rasa lôn tamoe cit. Meuyah aneuk miet tanyoe nyang ka meuploh thon meuninggai, peunan jih nyan, meukawen ngon tanyoe, watée meuninggai tamoe cit, tamoe cit. Man mo tanyoe kadang-kadang na mo untông. Nyan cit. Model lakoe woe bak keudè tipak tanyoe sigoe, kemudian woe ipat laén ti itampa tanyoe sigoe, kemudian iteunak tanyoe hanjeuet tapeugah haba sapeue. Nyan peue sithon. Meusibuleuen beuhabéh. Walaupun tamoe tanyoe, mo untông. Tapeudeuh bak masyarakat entong bék hana mangat. Ya Allah, pakon teulat that, ya Allah. Ya kan? Kata lagée nyan. Tapi nyan hana teupeue, kata nyang untông, ngon kawan tu. Tapi lagée nyan lah kira-kira. Makanya tanyoe agam nyoe bapak, nyoe ingat, tanyoe agam. Jangan kalian jadikan istri kalian itu marah kepada kalian. Ingat, saboh masa singoh, saboh masa nyang kalon tanyoe sakét kon ureuëng laén, inong tanyoe. Bék watée teuga tanyoe sang-sang hana sakét lé. Bék watée sehat tanyoe sang-sang hana leumoh lé. Seolah-olah bak watée nyan tapeugot peurumoh tanyoe bebe galak até tanyoe. Tatampa inong, tadot, tateunak inong, ka woe bak mak ka macam tu gajah guda. Saboh masa ketika tanyoe sakét singoh, hana ureuëng laén nyang kalon, nyang tateunak-teunak nyoe keuh nyang kalon. Nyoe minta maaf bang malam nyoe, kon lôn bela ureuëng inong. Meunyoe masalah setia, meunyoe masalah setia, bu, berbicara tentang setia, setia, setia that inong bak lakoe dibandingkan lakoe bak inong. Mau ataupun tidak, rela ataupun terpaksa, nyoe keuh nyoe kenyataan, bahkan survei membuktikan. Ha. Sayang that inong keu tanyoe. Setia that awaknyan. Setia that. Contoh. Meunyoe tanyoe lakoe sakét, ék geukumiet. Ék kumiet. Mita ubat, kemudian beuubat, kemudian lheueh nyan. Inong lôn hana lagée nyan teungku, berarti kon inong bang lôn, inong laén. Sebab iji pane mah sempurna mandum. Nyoe kon rata-rata, takheun nyoe kon survei. Survei. Nyoe tanyoe sakét, inong mita ubat, inong picit, tidak peugah ka picit, jaroe lôn bigoe, nyang kon jaroe picit, ngon ulée picit. Tapi watée inong sakét, kalon lakoe bak keudè kupi tu. Dia meujahanam ni. Ka cok ubat lôn siat rumoh sakét. Ujoe aneuk, ka cok bak mak ka dia. Ini ada orang kan? Ya kan? Watée jak bak mot, minta maaf, bang, minta maaf. Ketika tajak bak krueng rayeuk pun sekalipun, istri kita yang membersihkan kita. Ketika istri, ayu bak aneuk. Amé mak kak mon. Kita nyoe. Etno setia tanya. Maka, kalau berbicara tentang setia, tak ada yang mampu menandingi setianya seorang wanita kepada suaminya. Ada kata lagée nyan. Tapi meunyoe ka mulai beungéh inong, nyoe ingat. Meunyoe ka mulai beungéh inong, leubeh beungéh inong dibandingkan cagée gadôh aneuk. Makanya, bila mereka sedang setia, jangan usik mereka. Baik-baiklah dengan mereka. Mereka yang menengok kita nanti. Betapa banyak ureuëng nyang kawin ramé bak peurumoh tuha, woe. Sejauh-jauh punai terbang ke Kubang tetap kembali. Kon punai berarti. Punai nyan bangau. Salah keu. Ya kan? Kon nyan meunan, Ibu? Meudeungoe. Ujoe pun takheun keu jih. Tapi ini kenyataan. Makanya abang-abang bèk beungèh, bèk beungèh-beungèh. Nyang kadang-kadang tanyoe nyoe kon agam, até sakét, até ijok ubat, hana tem jieb. Nyang bingkeng lom até sakét. Igob ka hék iuseuha tanyoe. Hei, istri kalian itu bukan adik kalian. Bukan dia lahir dari rahim ibunda kalian. Seorang orang yang asing yang dipersatukan dengan kita dengan akad nikah. Awaknyan asing. Tapi rela dia mengorbankan masa dan masanya, umurnya untuk gak kalon-kalon tanyoe. Kumiet-kumiet tanyoe sakét. Hargai itu. Nyan, awaknyan lagèe nyan cit. Inong, tak kupeugah keu agam, leupah luwo tu. Nyan lagèe nyan cit. Meunyoe teungoh sayang kamoe keu awak nyoe, bèk meuciungèh. Bèk meunyèk-nyèk. I kamoe meunyoe ka beungèh laén cit. Lagèe peue Teungku, hana kupeugah lé peue. Jangan. Jadi meunyoe kamoe teungoh mengharapkan kalian, jangan jual mahal kalian. Nah, kadang-kadang inong sok jual mahal, meulagak saboh. Alpeng dong. Agak jak bak undangan dua-dua, hai tem i Honda ngon tanyoe. Jak tanyoe ilèe lôn nang ngon lôn. Jak tanyoe ilèe lôn nang ngon lôn. Saboh masa singoh hana kamoe mè, bawok nyan. Ulôn hana meugantung that bak lakoe lôn Teungku, lôn mandiri Teungku. Dak hana lakoe lôn Teungku, pih seulamat cit lôn Teungku. Beutôi, tapi bèk awak nyoe pike meunyoe hana lé awak nyoe hana janda tukang preh kamoe. Meusipeue janda nyang preh kamoe jinoe putôh ngon awak nyoe. Turi banyak. Jangan kalian anggap remeh kami laki. Nah itu. Na péng lakoe lôn Teungku, meunyoe ngon janda peue le that simanyam selesai. Balik kita ke persoalan dasar kita tadi. Apa itu? Peunoh. Nabi. Ka. Kam mengandung ke Aminah dalam keadaan sendirian ketika itu, tapi Allah menghibur Aminah dengan turunnya pada bidadari lain sebagainya banyak. Kemudian sikureueng buleuen 10 uroe, singkat cerita ibu bapak, bertepatan pada malam Senin, 12 Rabiul Awal, tahun gajah. Pakon geupeunan thon gajah watèe nyan Amul Fil? Pakon geupeunan thon gajah? Karena bak dalam thon nyan Nabi lahé sudah pernah sebelumnya terjadi peperangan gajah. Kon peperangan gajah sebetulnya, tentara bergajah ingin merobohkan Ka'bah yang dikomando oleh Abraha. Panglima perang ketika itu Abraha. Abraha nyoe bang kon raja. Dia itu panglima perang dari Habasyah. Kemudian tentara Abraha nyoe di Jazirah Arab hana soe ék tandeng. Lagèe nyan. Jadi watèe nyan ijak prang dari Habasyah watèe nyan Yaman. Yaman sekarang Houthi, Houthi, Houthi. Houthi. Nak tengok berita kalian? Ahmad. Kurang kali pergaulan kalian. Akan? Jak prang Yaman, muprang ngon Yaman. Hana trép muprang talo Yaman. Maka dikuasailah sebagian Yaman itu oleh Abraha. Ipeudong tenda-tenda watèe nyan pasukannya banyak. Watèe trok u Yaman nyan keuh dikalon lé Abraha watèe nyan, setiap harinya, setiap waktunya, setiap bulannya orang datang mendatangi Ka'bah. Jak u Jazirah Arab, u Mekah. Jak ziarah u Mekah, kemudian jak tawaf keunan u Ka'bah. Lam ulèe Abraha bisnis. Bisnis. Ji ulèe Abraha nyoe bang kon cit bisnis, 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 bisnis no. Maka nyang ulèe-ulèe jinoe nyang keujai seutôt. Artinya lagèe nyoe, bisnis yang menghalalkan segala cara untuk tujuannya bisa tercapai. Abraha nyan cit peng, peng, peng logo. Nyan Abraha. Ka? Peureulèe keu pèng wajar. Tapi meunyoe ka mabuk dah hana gèt cit. Soe nyang hana peureulèe pèng? Soe nyang hana peureulèe pèng? Tanyoe kakak abang. Yoh mantong maté mumet-mumet lagèe nyoe babah mantong teubuka-buka tutup, mantong peureulèe pèng. Peureulèe pèng tanyoe. Butuh kita uang. Walaupun na gob peugah kakak ibu kan, uang tak menjamin kebahagiaan, beutôi. Tapi meunyoe na pèng, bahagia nyoe akan terasa. Lagèe nyan. Ya, walaupun bahagia nyan kon jaminan jih uang. Tapi aman lam rumoh tangga nyoe meunyoe teukeudi na pèng. Lagèe nyan. Beuna pèng. Sebab peureulèe pèng mandum. Inong, uroe cit lakèe pèng. Meunyoe hana, ho tanyoe. Dia ka terjebak dalam siklus nyoe, dalam siklus uang nyoe, ka terjebak inoe. Aneuk peureulèe pampers, ilakèe péng hana. Sigoe geulakèe lé inong mantong ék saba. Bang, pampers aneuk ka habéh. Nyet takheun. Ngon beungoh hana cit tabloe, lap-lap teumpat éh, keu inong nyang ilap, teumpat éh ngon éh aneuk miet mantong ubit. Lusa nyan cit hana cit péng, uta raya hana cit. Man sibuleuen ék iteun. Ka hapak bèk teumpat éh. Beungèh cit. Maknai lagèe nyoe. Péng tanyoe peureulèe. Taintat aneuk bak dayah peureulèe péng. Tabangon masjid tanyoe peureulèe péng. Untuk tanyoe beulagak peureulèe péng. Untuk mangat lam rumoh tangga beuna péng. Lagèe nyan. Mangat. Nah. Meunyoe hana péng sahoe han leupah cit tanyoe. Ngon hana péng. Ngon hana péng. U meuseugit han leupah tajak. Bandai ibadat. Tajak u meuseugit beuna bajèe, beuna kupiah, beuna ija khueng. Nyang ngon péng tabloe, hana bisa ngon ôn. Nyoe hana péng bajèe tai luweue tan jakong han tajak seumayang meuseugit ék seulamat tanyoe. Até rukuk gob rukuk tanyoe, sujud gob sujud tanyoe. Nyang ilikot peuhai. Ipasoe lam guni kirém ho laén. Lagèe nyan hana ka cit. Nyan peureulèe keu péng cit lagèe nyan. Cuman meunyoe ka lagèe Abraham nyoe ka meulewatan. Cit mabök dai. Ulèe bisnis. Nyoe kalau seandai jih keu tapeugöt Ka'bah laén di noe di Yaman, kemudian orang kita tarik ke sini, wah, luar biasa pajaknya ini. 11%, 12%. Ha, lagèe nyan. Lagèe Amerika jinoe cit peuék-peuék tarif ngon persen, ha. Nyan cit, nyan cit, ha. Dah. Akhirnya ibu bapak, ipeuék keu proposal bak Raja Habasyah untuk cok mita péng. Dikabulkan, diterima proposalnya, dikirimkan uang, kemudian dikirim tukang, dipeugöt keu watèe nyan oleh Abrahah saboh gereja yang hampir sama bentuknya dengan Ka'bah. Hampir sama bentuknya dengan Ka'bah. Dicet lagak, kemudian rampunglah kejadian itu. Di ketika peresmian gereja nyan, pidato Abrahah. Lagèe nyoe pidato. Tapi nyoe kon Abrahah. Ma meunyoe nyoe Abrahah nyoe tentara jeuet. Seng dong awak nyoe. Nah, pidato keu Abrahah watèe nyan. Wahai saudara-saudaraku semuanya, baik penduduk Yaman yang na inoe ataukah penduduk-penduduk luar yang ada di sini, bahwa tempat ini kubangun tak lain tujuanku agar orang datang ziarah ke sini. Tujuan yang paling mendasar adalah dak jeuet kalau bisa nyang ziarah keudéh u Ka'bah beuiwoe keunoe. Nyan ipeugah lé Abrahah. Bak watèe nyan lam kawan ramé nyan na ureueng Meukah dua droe, adék abang. Tu'uem tai, bai deungoe nyan. Nyoe di Abrahah nyoe keuneuk peuhanco gampông gob beuseunang jih. Iwoe ipeugah keu bak adék. Trok bak teumpat peunginapan ipeugah bak adék, "Dek, nyoe hana peue-peue. Anco Ka'bah tanyoe, gampông tanyoe. Jadi bang, tapeuanco Ka'bah awak. Pakri cara jih bang, tacét." Ngon peue tacét? Ngon cét nyang hana ipeubloe bak keudè. Ipeubloe bak keudè, pat cit tacok bang, taboh keudroe tanyoe. Cara jih bang, takapreh dong. Teubiet bak keudè, jak bloe boh kuruma, jak bloe boh tin, jak bloe boh nyoe, bak bloe-bloe jih, jak boh nyoe. Ka le makanan, kon untuk siuroe pajoh, untuk peuet uroe pajoh. Tumpom ikeue adék nan. Le that bang? Ka pajoh. Keupeue bang? Untuk boh cét. Maksud bang pakri nyoe? Pokok jih ka pajoh beutroe, sakét pruet dak kajak WC. Na ayan mabuduk inan lam nyang katuh, nyang keunyan cét. Nyang ayo baba kuto piu. Adék piu cit, ka jeuet bang. Pajoh laju ka teuadé-adé. Ka mulai puta pruet, ilôn ka bang, na ilikot jak ju. Bah, ipeuduek saboh tumpuk inan. Anco dak gobée dek, kan. Cét barô bang. Lheueh nyan jak ma adék, bang. Gulubub, gulubub cit inan. Nyan malam nyan iboh ié biôh, iwak-wak ju. Ié. Man cét laén pih hana. Akhé teungoh malam nyan ibu bapak cok tima dua boh, pasoe lam tima dua boh, ha, kan? Lam ember dua boh, kemudian cok kuah, kheun lé bang jih, kah urusan luwa, bang di dalam. Gét bang, bang paih tamong u dalam, adék cét i luwa. Nyan cét nan-nan dong, ha, cét kon cét o-o. Nasib cét bang. Akhé jih ibu bapak, meunan lheueh icét luwa dalam, meurumpok ju adék ngon bang, nyoe bék tadong, tamanoe bék beurangkat nyoe. Ma hana bèe teungku watèe ceumeucèt. Iji biasa, meunyoe ureueng ka inan hana bèe lé. Sama lagèe ureueng tinggai bak peukan, na bèe bak peukan? Han, ujoe tanyoe ban tajak peukan, peukan Eungkôt, pasar Eungkôt. Au. Awak nyang tinggai inan cit lam èk eungkôt na tinggai. Na mubèe, han, pakon awak inan. Lagèe gob peuék karèt, karèt. Tahu kalian karèt? Karèt. Karèt. Bahasa Aceh karèt. Nyang keu karèt. Nyang dari bak para, bak geutah. Apa nan? Karèt, eh? Karèt. Nyan bèe kon tanggong bèe. Lagèe manyèt taprom 3 minggu bèe. Meunyoe tanyoe ilikot moto mè karèt, meunyoe hana ingat-ingat, putôh bulèe idong. Tapi awak nyang peuék karèt na mubèe? Han, pakon awak nyan inan. Cit ka meunan jih. Maka nyang dua nyoe hana bèe, pakon ata jih. Ya, yuk. Ya. Lheueh habéh cèt, beurangkat tanyoe. Beurangkat woe kota Mekah. Malam itu juga beurangkat. Akhirnya ibu bapak beungoh singoh meukaru teuk di Yaman. Karu. Trok laporan bak Abrahah, Abrahah pih teulat ibeudôh. Siat na seumayang suboh, amphon pih teulat ibeudôh. Nyang teulat jinoe, nyang keu nyang seutôt. Tu meunyoe lakoe tanyoe beudôh poh 8, jeuet peugah. Pi bèk peugah Abrahah, keunong tapak tanyoe. Peugah dong, bang. Abrahah nyang keuneuk reuloh Ka'bah nyan inoe hak cit ibeudôh, bang. Jeuet ujoe sah-sah sigoe-goe. Kadang-kadang tanyoe kon sadar tanyoe kok sindiran. Kadang-kadang hai patéh sindiran na lagèe nyan. Oke, meunurot-meunurot nyan ju. Nah. Akhé jih ibu bapak peugoe Abrahah. Abrahah, "Tuan, gereja kita sudah hancur, Tuan." "Soe peuhanco?" "Hana kamoe tusoe, Tuan." "Reuloh mandum?" "Kon reuloh, Tuan. Bèe laén dak kan."